tahan belakang. Shrine yang kita pilih, saya lebih suka yang pertama Rogue. Ricard versus Luchi. Menang udah ini. Di pertama yang menang ada ini dan ini. Kan spell damage tambah 1, ini dia damage-nya 3. Tadi upload kita YouTube. 1 tambah 3 jadi 4. Ini hero nya kita pakai ini 4 tambah 4 2 kali 4 karena kita punya shrine ini. Ini 3 kan ya, spell damage tambah 1 minionnya. Jadi ada 2 jenis kartu, ada minion, ini spell. Selain minion berarti spell. Betul ya. Pasti masalah. Kita memainkan ada kita memainkan level pertama, nanti kita lanjut ke level kedua, 3 dan seterusnya.